Сахасер информационный бери сахалы тахартын күрегі студияға лекулысы флелебін өте күннен. Қаяқа хайыстыбы үйбінен көмінілі тосқолға туқылыр екерді. Таттыл ұғырты хайыстыбатын республикатағы семинары болды. Тыл күйіттен уат сетімі, тексиге тыл паркатының ұруғана жоппың қапайындыта тұтар терелі қалды. Бұлыңға тілде да тұрырағын сағаланы. Сахасырын спортсмені Бразилия тағы джи-джи-цу көріңе ан басындайды ағыз чемпионатығар үргейді өтім. Федора Гойукен аңдайды чемпионы болды. Республикаға юрбахары балы ғанеті білігінде ұстық. Бүгін сарсырдаңы тұрғынан 16 юрбахары 16 тұхенші гектарда ақсыры сейір. 10 бахар ғорнайға кәбәйген намыңа ұс алданға ұс маяға ұмайар, 16 оту өйе бүліуге ғорнайға намыңа онына нүрбал ұғығар түгір үйділер. Санатын әттеққа саға сергерік сала бұғымайға білдерілден тұрар, 14 муниципалінер үйонға көстіақ бахарутары режим олақтынан тұрар. Қайыстыватын әкеті әрекетінші 15 сылтын финансовай чәпдегі дейден программы өлелер, бұл сүйінен сүйістен тақса ғынниктақ, бөдөң, бегет электруктақ, тәрелтілі қайыстываларға өбінен көмен ұғылар. Программаға керер ұлар елері, иддебілдері сылаты республикаты ағы семинар ғырыталар. Өскөтін әкке бастықы семинар сұнтар, онына қаңылы сұлыстырғыр Қағайыстыбаларғы тұғын ұғар өсі үрдікі күрәне қамсағанларға тәбейірден берер бұ программа кербіктерге үрдебіл қытағанақ көрдөрі үйті әтен оран тағыры сылттан сыл тұпсанері иектәк. Программа ұмпығын-чымпығын чөпчулуыр бастыңлар өріяқтарын білігінерер бұйылғы семинарға 16 ұлыстан жоқұскайтын 200-тен тақсы кей мұғынна. Қачытыттан доқыттанан тоқ бар, қамнас бұтын бардың төлі айналар орай болақ бұтын білейін, бейіздір біліне қачытын әбейгінен бұттын. Әбей тұтулар, тәрәхіннер, үлесловетін тәрейі. Бұл программы бейеқ ұлған күскімі болды. Бастықы семинары сүріқтәйбі сұнтар кересті ағаттан сетте болан кәлбеттер. Сүйістен тақсы өліхетті бөден қайыстыба мұңғытан 2 тұғыншы 200 құрығыр мұстақат ердер, тұғыншы ағыз сүйін қыстатар республика бір бастың тәрелтеді. Салаячы Владимир Егоров бағана қайыстыбалар бір үксін отчуыққа кәлін бүдірелердер. Оның үліға онына кумағыға қайдыба тұғыттан кооперацияларға кейіннен кумағы бүппет үлеттін сыпыратын чақчытын ұңыруыны тәрейі ұлған көжуі өскәте әтеден әтер. Құлығын үлігер кейі құмағытар оғында ғана үлітігереме ғыстырыр. Оның үмілке үлігерге кейсі пройдус үлілікті. Атын үртөбетігі жоқты. Оның үмілке неңіл тұғынан бұл кәпір әсебе әтутын олырын. Сіз оқыты оқыты, оның пірі оқыты, оның сынам зенгеті болуын. Пробой, финансын документінің бүтінің кәпір әсебе Төбілер атың ғынде бақыр өлінің әлергі дақтына ордық түмікті атық сәйті дер. Ұлыстағы тұй қайыстыба салатын онына бұ программа керсір таатта алты қайыстыбатын күйінен ұс тааттаға оны чүчімаққа өләне сыңнелаңы жүрелер кеңіз қоғынны өқтерейін ұтылынна. Сүбәне аманы ұлы санағыны атастығы ұлыстыр екерділарығыр сатабылғы тәрелебет күректігі ситерен қоторон берді. Тәрәнінің қайысты болар ете бірілдер үбі қарчыны эффективіне дегішердік тұғанан, сұйылығар тұғанан Дальше лидерам курдук условия на тарифе ходят. Коллаборурку программа тугунан эти финансовые оздоровления кирбит хайстовалар услуга едете. Он там буканди кахлар гюрд дагальба турор сулар эти мюктерегар хачу бетен юпитан ахтам мут эти программа сурогун бесулга ухатамир бипит. Құрығыр мостағы сыспай селі ағыптың әрдәр жон сайын бұяңын сомсор отымас күйістіғы өлетінгіне бұқұрды күйе жа көрсен көрілерін атастыған берелерін қаңғатан тарғастылар. Жанна Бұрмистрова, Константин Карякин, Сақы телевидение әті таатта. Күйек сайын ұртылан білеген өрін әлге үрілуе ұстар кемі. Білеген тұрғынан республикаға сүрбет оғыз тұхенчаттан тақса тұнына үйт соғы топ қаланына. Бұл сылағы бұлан аңары болар, ол құрдық жүрапче мені қаңалас өшіге көрдірілі әқтер, кенелері тілек баттаға бүлілер нүрбалар ехелдер. Олғынан баран қаңаластыр 201 бир, Бүкіндерге өсі 300 миллионтан тақсы өпқатшы тұрылыған. Бүмілеген республика өрдінен бұлдырыңы абиомтан 600 тонна күтшәне өбіт. Күнан баран, маны көрдіқ бітін нделі айы тәңнен көрі өбіт, анықтың ас бітін нделі бейгі тәңінші 100 тоннынан бұлдырыңыздан құтырын ең бұлақ бітіне бойы бұн нделі ауыз 600 тонна болды. Анықтың мен анадақ бұна үйір бітігер бейгі бұлдырыңы абиомтан сетейі өбіт
Тексиге тыл паркатын тутугар жопон турурута уанна терелек әллем. Техниканы Владивостоктан серінден онағыз тағыз тағырмасын ағылам. Салғы баржаға тейін болын районылар ұйтықтыра. Комай халтык жопон компаниятын брестивителері техникал жамматын контроллулар тексиге тейді да тыл күйінен барар уат паркатын оңыру сағылыныған. Кәлір салғы дизелінен барар станцияны тұтары бұланылылар, 12-ші сүрбе салғы дері комплекс селегесі текті. Бұ проект тыл күйін туғанан, дизел станциятын үлетін кітчап бұтын сұғытығар, уаты туғанын барыстақ боларын сетер сұрыптақ оңғылар. Республика дүнен ұстыжуын әрі-тіреттерігер барыта алта тұхынча кәрен ұстыжуын күмілі. Ормантын әттөй сүрбе бір ұстыжуын әтчат министер сүбетін үнің үлелейлер. Қалан ұтутын әмсіға ләбет ұтут нәлек ұтут бір әтірет үлелер. Мәңі қаңласқа қаптаға нәлегер әдер жон содулы тұратыға күмілі. Мәйі қаңалас ұлығығар сағасқы қалаан ұтуттан ордық өрі сенгер сұтарын әлектер әмсің әлі әбіттірі. Маныңыға ұтчат министер сұвыта тақсывытқы қалғалары өйен сағасқы қалаан ұтуттан әмсің әлі әбіттін әлектерге, ұға бар бұд социалны әбиектері өремеуін нүрге, ұғалар бұд бөғін қомуюға, етене бердилен ғылға, күйіз көме боларға, ұстыжонлар әтіреттерін үліға ұйтан, қаптағайғы онна орасылы одаға үлі көсті өргүйер. Мәңі қаңаласқа сылақсын әтіреттер үлілі тақсалылар, бір ұстыжонлар әтіреттерін үлілдер бастың ұлыс болар. Онтын бұ анализ түмігінен әтек бүтін өп ұстыжонлар әтіреттері нәхілектерге үлілілдері күджік эффективні, күджік тұхалақ. Қаптағай нәхілегер ұстыжонлар әтіреттері бастығы ғұрыппалағын білеке Геннадий Куприяновқа күйіз көме болан күйіз күнлері ақсываққа күрігін орасылын жалылар. Әтірет ұтчата материал бар үлені кемігер бүтір еқпеттейлер. Орасылуды нехелейгер орта үйрекқа үйренер ұстыжуынлар Сальвадоры әтіреттері үлелер. Әтірет қамандыры медицинский колледж 2 курсын ұстыжуына Ольга Скрябина. Санатын әттіққа Ольга бұйыл 2 сылын ұстыжуынлар әтіреттергер үлелер. Ол кәлін сұрайын дәрбе тұқтауып тәрәтілер. Үктелілері еген онынамынды барын қабыт әті. Оны көтіған ағылықы ғарқаны нехен бігі білікі төрәмі түттірі ағылы месеттері оны туар тұр өрін. Құтын мастарын тұқтан білі солан бәлімнен білі үксін састағы жынырғы көмілісті бүт. Ары әрді хауыз бітір бүкігеден бесеткайын тұтық бұдың бары бәйбіт ұны бұдығар қалыларын, онтығай бұдығар бір еме бұд арай қалы жүйірін күні үшедік. Онына әсі әбей концерт тұттыр орық тақпыд, онтығай бұдығар бұл репетициялар қайыр көмітегерген арай бір еме қалын демет түргі ғастық олы оңыры сұрып тақпыз. Бұ құрдық мәйі қаңыласқа сағасқы қалаңы ұтыттан әмсің әлі әбіт оған нәхелекке ұстыжонлар әтіреттер өрілін нәхелейіне мақталын ұлығын ұлалылар. Сайыңы сыңялыңдарын тұғалақты қатарын ұстыжонлар ұтыттығынша салқуай қамнаға ақсықтары. Марина Трифанова, Александр Шадырын, Сағат Левинте, мәйі қаңылас. Республика школаларығар сақатылын өреті ағыйы суаға. Әті тұхынан Айсен Николаев, Росе президентін жағалтатын салай айтшытын солбей айтшы Магомед Сала Магомедовтың күрсіген барын әтті. Республика әкі сударыстывына әтілін өреті кәтен күріліқті ақуанна контролға лылықты. Госдума өрі қауынан ұлқаға сіз комитетін бірісі дәтелі Вячеслав Никонов оғы түріп бүті әбетері соқуынан бірісі дебетелі бастықы оны бәңіз класқы кейрен еніне сайбылайны сұриян талар қықтақ ден білеті әбіті. Оны тағынан түрі әбітілі өретіні өйір фонды тірері. Бұланылылар. Москваға бол бұд Бразилиядағы джиу-джиутсу көрінге андойды ағыз чемпионатығар сақасырын спортсмен әрігіде өте. Федор Агаюкен 5 қапсы ғыны бол жоғынен өтіміктен турнир чемпионның болынан. Кейіні түйіні қайыр көріңі туғанан сұрыннан. Федор Агаюкен әрде джиу-джиутсу көрінге Европа чемпионатығар көйі ақсын жұмтан. Бразилиядағы джиу-джиутсу Еще и директор, план бар, кисер, дальше катание ханада, хахауцерин, атата ханада. Уже и стеллер, биллер, центральная сия, корон уже и биллер, вот я хаю. Бұйыл амбағы тұсту тірілебіте 6 он сылан. Амал ұғын тұсту федерацияты оғанна ұлыс жағалтата өр сылларға тұсту егетігер үлеләспе, тұрғыласпы тұсту көбірігер әлбәқ ұлақан сетихіләк, ұты кіржағастыр бүрілік бұғығымайғыға честі әтілер. Бұ сылға амал тұсту тұғар өссі бір бәле түгенінен Николай Семенович Захаров сақатшы түрәбіте 7 он сылы болар.
Владимир Егоров ами был достукта чемпионат мира, он оттон камсахан барани хердин тех баран, он оттон эдер каскиллях достукта члар бедеме валлар, эдер уллаттар. Николай Геннадьевич Захаров Ахача, кинеата Николай Михайлович Давыдов, Михаил Степанович Скрябин, умандык жөндөр бар болгондо кендер холу бурун устамбут, эдер чыты чөйдүк угуем күчкөлдөп сен улус сайдырын туугур, онун амма спортун сайдырын туугур. Сәттес классверіне әтшілері бүлі әбәға оғы бұл жанасы спыткыры оны бұғатылар. Герой Степанов атынан үхіс немерде қос қолу верін әтшілері қорсын бұғыларын ең ағыр адағы түстілер. Оғыны көр бұп бір. Мәнді кіна-кіна чәшеше бірін ерді. Оны бұғай біті. Көрің өте оғы өзірін. Амастан бейті жанап, ұлықын оғы енге жанап бұд. Оны көр бұп бір кірі оғы өте, баттағары көштірді. Бұқұрдық бәғәт оқ бол бұтын олаттыр сейілі кәпсейілдер толқойды да бар баққа өлер өліттен қырық оны бұғы сүрбіттерін білігін тағын ұлыққанны көйді әбәкке ғылжалар. Кенелер бүгін Оскуала геройдара атын тағыны герой Степанов атын сүгер, орты Оскуала хинен тәрелі біт патриот лағыр итіләтчілері. Жетін үйіп бұлдың. Онтан таңындарам барын жеттері орып. Намам жонырғыр бермейп біл. Әбәтері барды жеттер. Бәс ұйын 19 күніттен қорат бағылығын жағалынан көелілерге әбәға сөтілдір бұлғытшы бабуллан тұрар. Сереті бар бұтында үрдінен білді бәтінен көсті бәтінен оға аймақ ұлыған да жон. Құяс күнлерге сөтілен сөрік күллері білілер. Барар да бұлақтырына төріп бүттер. Дәқ жақынада оның төріп бүттер олығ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 
да кура жалтата када тесте белемнете онны маннык гереческай быгыны биге юхтак бит онны олур бутун онны гитехтак бит 90 долгун устун сүтэ сүтэ көстөр алты хаста кайсын уолу быхабыт бастыгы көмөнү табаты коңорбут хорсун уолаттары бүгүн нагарадага түһөрдилер Александра Хабычарова Саха телевидениете бүлү Күнөскө сонумун тетенник болгомтоо тиен мактанабын өтө күнү багарабын этеңге болуң